primera captura con el net rig. Nos la acaban de traer. Mira, la primera captura. Primera captura con el net rig. Miren nomás. Y sigue la mata dando con el donkey rig, mira. No lo quito de la caña, no lo quito de la caña. La segunda lobina. Allá están picando, ya están picando. Tardé más en desenredar el anzuelo. Dale. Desde las 8 de la mañana hasta ahorita salió. Y ya me iba a ir. Yo creo que es unas 2 libras, menos de 2 libras. Salió con el donkey rig. El arreglo del burro. El lobinón salió con walking en un senco. Ah, pero 4 pulgadas el senco. qué buena lobina, Gilberto, ¿eh? ¿Saben La qué? primera casqueada. Jóvenes, quisimos pesarla y todo, pero la verdad no me... La pila, nunca la he usado. No manches, güey. Suelta la carne, para que te la saquen. Para que la saquen el que se la va a los pinches osos. Compa Gilberto, buena captura. Aquí andamos. En el bosque, mañanita. Saludos. Saludos, saludos. No quisieron venir, Van dos, cabrones. van dos. No quisieron venir los demás. No le tienen confianza al bosque. Pero sí sale, ya ven. Ahí hay Sí sale. todavía. Dale, Dios. Nos vemos. Valió la pena la espera. La levantada temprano. Con Wacky salió esta. Mira nomás.